Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón Nur Muhammod báiye kessú hotá hoódde, Susi de asé de mori giyói né asé hóbor nái. Susir fuaye de asé de Cinar president Xi Jinping ore de asé de dorhás goijjé mani Maalla cúfaric goríbolla. Yar baade Min Aung Hlaing engori bút goródde, honíkiye kessú gorí nofarer, British or de asé de uggúa minister biya gorí baade Susille mati nofarer. Óde military ye ehón bút gorí baade íte president bonilé, hóde Ruáingaré hóde kessú nodiyóre hóde Bangladecór hañsé de asé dorhás goríyóre Bangla giya Ruáinga asé de ín loizaibói. Loizaibói, ítarare de asé de dhókase sekkamor mazé de asé rakíbo. Baade ziín endilla montibbo ókkol gorér, bibinno elomdar ókkole kiyé inut mazé, kiyé tonzim mazé, kiyé de asé de endilla hoór, kiyé de asé de tuáñra beggún ettefak ói ham goró, añára kessú de asé de hók faibar tóiye. Boóut dhoilla hoór. Ín boóut dhoilla de asé de hoódde kiyólla, imanor añárar durbol. Añárar imanor durbol. Añárar imane de asé de Allaró muúmen ókkolóre sinno gorí nofari añára. Allar muúmenore Allaye ki goríbo de yían añáráttu zana nái. Ibá tonzim ibá de asé de, ende Ruáinga jomaát de. Ibá Ruáingar mosulor mazé nái. Ibá Allar mosulot. Ibá de asé de RSO tonzim noó. Ibá Islami Mahazor tonzim noó. Ibá RNO tonzim noó. Ibá Hasir Azar tonzim noó. Ibá sorasori Allaye asmanottú risal gorí diyé de, elan goijjé de, 1447 bosór age de asé de Allar nobire zanai diyé de, héndilla uggúa tonzim ibá. Acroful Mubaccirin ziín niki duniyair mazé hólifa boinnil, Allar nobir sáñti boinnil, Allaye sáñt dil, tonzim ibá yó borabor héndilla uggúa tonzim ibá. Allaró military ibá, Ruáinga military noó, ende Ruáingar somfodattú uiththí diri. Ibá añára tuáñrar dóilla de asé de obiccaci tonzim noó, ibár uore ziíne ibá uggúa Allaró jomaát de ibá, ze maincé ekin gorí nofaribó, biccac gorí nofaribó, duniyair mazé hítattu de asé de iman loiyaré morite bicí mockil óibo. Iman nosib óiyaré morite bicí mockil óibo. Incáallah tonzim ibáre fura Ruáinga dóngco óile ói faribá de, tonzim ibáre honó military ye dóngco gorí nofaribó. Ibá Mog bagi noó, ibá Themen Enga noó, zibá Abu Ammar Jununi daá borkatu asé, Moulana Mustak sáb asé, Cék Burhán sáb asé, Ustad Káled sáb asé, ibá de asé de Themen Enga noó, ibá Min Aung Hlaing noó. Ibá Ruáingar tonzim, oinno oinno tonzim asé de, ibá noó. Ibá Allaró gorba, ibá Allaró military, ibá Allaró sáñti. Allaye selej goijjé de fura duniyar insán loiyaré. Tuáñra añár muúmenoré honó ottór mazé hótom gorí nofaribá, honó ottór dóngco gorí nofaribá. Te endilla hodún hotá hoiyóre de asé de Ruáinga koumoré de confuse goríbolla, tuáñra nize biccac nogorór de nogorór. Tuáñrar muké de asé de, aró de asé de, endilla koumor hímmot bañcí de hotá ókkol tuáñra zodi hoódde óile, koum keéngoríyore Allaré jomaát loiyaré cámil tákiyaré ham goríbo. Tuáñra edún kanun dahódde óile, Mog bagiré bumbari gorédde, hé bumbari hín loiyaré Salvation Army zibá asé ibáre hín kessú gorí nofaribó. Mogoré guli gorédde, hé guli hín loiyaré Abu Ammar tonzimoré kessú gorá nozaibó. Wafes tarár gaar zaibó de. Military Mog bagi fúrai baade zodi se zibá Allaró jomaát asé, Allaró jomaát Ibálla aró zodi se tará hók diyóre, rait diyóre, nizor izzotoré basaibálla cesta no goródde óile, te dóngco óibo de. Tuáñra nize biccác no goródde, no gorór ó báiyain. Tuáñra ar oinno kiyóre hálla obiccaci óibálla bóli edún kanun dahól. Militariye Ruáinggaye no hoibó, Musolime no hoibó, tará dhúk asé bóli, ere dhúk asé, se kemon loi zaibó. Baade Bangladec liyaré muáida goríbo, Bangladec liyaré, Bangladecóre report foóñsaibo, manúic iínoré foóñsaito en hoibó. Thaim íba giyé goi, thaim íba nái, thaim íba fúrai giyé goi. Ibá tuáñra añárar dóilla Ruáinggar dóilla adde, añára tuáñrar dóilla Ruáingga no, ibá no. Allar bonda ibá, ibá no, tuáñra biccác no goille tuáñrar bútore iman nái de. Ruáingga zedúne ektelaf gorér kiyé, international court or doroza baijjól goi, kiyé Amerikar doroza baijjól goi, kiyé ikkár doroza baijjól, kiyé ukkár doroza baijjól. Deikkó né ibá honikká doroza no baijjá de. Ar ibá Ruáinggar mocora loi uiththé de no. Fura duniyar honó uggwá zimmadaror mocora loi uiththé de no. Ibá sorasori Allar mocora loi, Allaye tuillé de jamat ibáre. Jamat ibár uore ze biccác rakí no faribó, tuáñra dekíba, motor ottór de honó halor gurat zaiyóre fúni no faribá, kiyamotor maçot beggún dol óiyum. Nejat adde ajol hon hálot óibo de baade buzíba. Tuáñra ar ekzonore confuse no goijjó, nizore nize confuse ódde óile kanun daháiyore ar ekzonore confuse no goijjó. Ibá jamat ibá no. Tuáñra Ruáingga dóngco óiba kiyólla, tuáñra bibinno, binno binno rastar mazé asó. Jamat ibá binno binno rastat nái, ibá Allar rastat asé de. Ibá binno binno rastat nái. Ar ibá de asé de honíkar maru fucá loi, yaba cóturi fucá loi, tejarotor fucá loi no uçé. Ibá beci halali, halali de asé de, malar de jan loiyaré héen goríyaré toiyar óiye de jamat ibá. Ruáingga kessú ye behalali goilleyó, jamator zibá foundation asé, aññí zani híyan. Abu Amor Jununi dañr borkatubu, aññí híbar hálot zani. Moulana Mustak sáb to decót accíl. Óito faré íba yó uggwá de asé de, añára amire muhtarom de endilla halali alem. Hétolla de asé de íbaye Abu Ammoré sini faijjé. Ibá oinno oinno tonzimor de endilla saá faní háiyore, sóolor durus hái, baade de asé dhoóñr dhoóñr isa mas háiyore, ar zonor zebor thiañ fucá loiyore, héndilla fon banaiyore, baade de asé de nezam banaiyore thiañ adai gorí, héen gorí jamat boinné de ibá, ibá no. Ibá nizor de asé de halali hamaiya thiañ hóssa goríyore boinné de jamat ibá, ibá. Ibáre dóngco honó insane gorí no faribó. ATM, Amerikar ATM or kudurut nái, Cinar ATM or kudurut nái. Min Aung Hlaing or de asé de bumor de asé de kudurut nái, ibáre de asé dóngco goríballa. Daitto loiyaré hoódde Allaye, incállah, Allaye háyat dok, moribár agottú kini gorí, fura duniyait zedún Ruáingga asé, inoré kini gorí. Aññí hotá hoódde ín sóiyi óine no ekká deháiballa. Ó Allah, tui ekkini gorí añárar jomattore kamiyab gor. Ó Allah, añáre ekkini gorí tui háyat de Allah. Añárar amire muhtoromore izzotor sáte tui ziyolottú asán gorí de. Añárar Moulana Mustak sábore ziyolottú asán gorí de. Ó Allah, ziín niki obiccaci Ruáingga asé, itaráre ekkini tui dehá tor kuwóttan Allah. Ó Allah, ebbe fóros óiye de. Fóros ainiye de tor kuwótor uore biccac no óiye de, itaráre ekkini gorí tor tagot ar de kuwót, tor sujat ar de bahaduri. Ekkini gorí ki zinis diyan, Ruáingga obiccaci ziín asé, taráre ekkini tui dehá Allah. Hálottan ekkini tui dehá. Tor kucíc ar de kucól, Tui zendilla hoiyós, "Wa makaru wa makarallah, wallahu khairul makirin." Allah, tui zendilla hoiyós, héndilla ekká Ruáingga obiccaci asé de ítarar ikíni Allah tui dahá. Ya Arhamar Rahimin, incállah tui daháibi de yián furafuri biccác loi tor hañsé request gorí. Ze tor tonzim asé, tor military asé, inor uore biccác no gorédde. E tonzim ibár eri 100, 200, 400, 1000, 2000, 5000, Allaró military asé de asmanor uore, hín dibo buli wada goijjé de jomat ibár eri. Zendilla de asé de nobi ókkolore dil, zendilla sáhabaye keram ókkolore dil, kúde de asé de Abu Jahille dikké, ekkena mocorar mazé, cótan loi mocora gorédde, cótan ne accíl mojlis ibar mazé. Allar nobire ki ki goríbo de hín zettór mazé beggúne mocora der, hétukkúnor mazé tar baade zettór mazé asmanottú miyulak, dóra miyulak kare aiyóre baade hín tu de asé de tolowar loi lamedde dekí, cótan ne dáil goi. Allaye Kuranor mazé hoiyé, sura Imranor mazé naki sura Ambiyar mazé asé, añáttu monot nái. Í military bana asmanor uore toiyar goijjé de, bana nobi ókkolore dibálla no. Bana de asé de sáhabaye keram ókkolore dibálla no. Hár eggúa muúminor uore estemal goríbálla hín toiyar gorí raikké de. Allaye hín tulíbálla buli no hoó. Hín hár eggúa muúminore dibálla buli Allaye hefazotor mazé raikké. Ibá jomat ibá. Ibá honó bumbarir mazé dóngco óde jomat no, ibá Thémenengar jomat no, military jomat no ibá. Miyoldengar jomat no. Daktor Emoingar jomat no. Kaintugar jomat no. Ibá Abu Ammaror foundation, ibá Abu Ammaror jomat. Ibá honíkor de asé de mare fucá loi, honíkor boki zoki mocora loi, bút diyóre óiye de no, ibá Allar loi, Allaye bút goríyore, Allaye mocora diyóre, Allar loi mocora gorí engori uiththé de jomat ibá. Jomat ibár uore ziíne itminan tái no faro, tuáñra tái no faro, no táko, tuáñra añáráre duniyar kanun no daháiyo. Allar kanun daháiballe dahó, Allar kanun daháiyore maincóre zodi ze himmot dibar dóile do, endilla de asé de duniyar kanun daháiyore Ruáingar de asé de confuse no goijjó. Ruáingare confuse goron mani nizore nize confuse ói zar goi de. Endilla sal mettu de asé confuse no goríba, ibá jomat uba. Ende tuáñra Ruáingattu, Ruáinga decór, Ruáinga zormo, Ruáingar manúic decór de. Itarar de asé de beggúnor taalukat de asé de Allar loiyaré. Itarar zimma Allah. Cinaiyó no, Raciyaiyó no, Amerikaiyó no, honíkiyó no. Jomat zibá asé, Abu Ammaror foundation zibá asé, ibár zimma Allah. Allaye hefazot goríbo. Incállah, honó sonde nái. Ibáre Allaye hefazot goríbo. Kuranor mazé foman asé. Kuranor mazé Allaye hoói diyé. Hár ekká de itara mumin jomator de asé de itihas Kuranor mazé asé. Tuáñra nizore nize obiccaci óiyore ar ekzonore confuse no goijjó. Ar ekzonore confuse gorí baade nizore nize bifodot foriba de. E jomat ibár de asé de military kessú goríbar honó tagot nái. Military yián zodi búl goré dóile jomat ibár loi zodi miliyore Ruáingar hók diyore Arkanor mazé loi zaibálla cesta no goré dóile te nize dóngco óibo de, tuáñra dekíba incállah. Bút ók, bút óiye buli hoó, baade kanun banok, baade tuáñra dekíba. Jomat ibár nosurot Allar torfóttu hondilla aiyé de, tará zodi ze búl no goré dóile incállah, incállah búl no goríbo tará. Tará búl motot asé de dahá no zar. Ruáingaye etok gorí saádde búl goríballa, hontó Iliyas uggúa uçé uçé, gelda hailla kari video bonilan de, baade Hobir, Zomiyotul Ulamar sodor, secretary, hítara de asé, tuáñra ya koumor fokká ham goille ham goró, tuáñra de asé de koumor de asé de, ar misá hotá hoiyóre de asé, tuáñra ki ham goríbo, ite ki ham goríbo de hoódde, góttu no loriyóre hotá hoóde, Honó mikkáttu zora borabor de asé de jomaat ibár uore ítar de asé de mehénnot asé buli dahái dito hoó sai. Iliyasor, Kobiror, Moloi Kobiror, Iliyasor, zora borabor tarár mehénnot hon mikká hoçé asé de, gurufar mazé góliyóre dorza bañdí hotá hoilé yade asé de foila dóngco goríballa buli Rengunor mazé telifón goríbo né, baade Háibullare telifón goríbo né, Dil Mahámudare telifón goríbo né, uitarle telifón goríbo né, Moloi Kobir. Baade giya Iliyas, Bangladecór Iliyas, Amerikar Háibulla, Modinar Dil Mahámmod, Cék Ali, aró hozon asé, añáttu nam fora giyé de, 16-18 zon accíl. Zibá Moloi Kobiror de asé de, gelde hailla fúnilam, zora borabor honó mikkáttu mehénnot lagaiyé de yián taráre hoitó hoó sai. Yá ítara cúndor hotá hoór buli taráre koumor hamor mazé matór de. Añár zuban no laijjó báiyain, beggúne corom faiba. Zuban añáre ar no laijjó, Allar hamar loi gorí aner, zibáttu e fítanattú de asé niyoliyóre Allar dinor ham goittó mone hoibó, íba oneggán aijjé. Cúndor hotá hoiyóre, social media mazé cúndor hotá hoiyóre ki ekkeda rasta toiyar goittó saádde, híyan tuáñra hoi no faro. Aró Sanmar há bóle giya eggúa asé, mojlisor sura eggúa asé bóle. Baade gelde hailla fúnilam deri ekkeda video mazé. Te video gán rakí falla, hozani rakí né no rakí? Rakíle de asé de yá guruf mazé diyum. Sanmar há mojlisor sura mazé hotá battí hoiyé de niri. Koumor ettefak to de Moloi Kobir tarari. Moloi Kobir, aijja de asé de, óibar mazé giyá asé bóle. Añárar mastor Amerikar mazé asé de, namó fora giyé bóle ek gurufor mazé accílam. Íba asé bóle. Ki mehénnot goijjé de ekkene deháito hoó sai. Zora borabor mehénnot nan. Íba de asé de Atolla hoó bóle. Te yían de aré bout barabari óiye. Tuáñra yían no dóri okkóror mazé kessú bec kom ói fare. Ar hoddún hotá Kuranor mazé asé de hotá nái buli hoiyóre. Ziyán niki ze honó maincé héndilla Allar bácare zodi ze ek hát bodol goittó saádde óile, bibinno tonzimor fucá horí háiyore, dinor hotá hoór fán goríyore, dinottú maincóre de asé de muk feraibálla cesta goródde óile, Allar Kuranor ulda zodi ze giyan buddír estemal goródde óile, yían matiyé za foribó. Íba ze ók goi. Ibá aijja hoódde hoódde Kuranor hon sóbbar mazé hoiyé, hon ayator mazé hoiyé, hoódde giya maiyafuain morotfuain fúañti tái no faribó de yían. Yá iín uggúa bolok guriyé, bolok guriyé de no hoibó. Allaye hondilla cúndor gorí nezam banai diyé de. Maiyafuain edde morotfuain ekkuare no táiballa buli, ekkáne no táiballa buli, hoto dhoilla mesal diyóre hoiyé de. Hoto dhoilla torika deháiyore hoiyé de. Maiyafuain hódiba zeto gom óibo ók, morotfua hódiba zeto gom óibo ók, zeto mumen óibo ók, hóde ek din, dui din, tin din mumen, tuáñr mumenor sifot mazé tái faribá de, zettór mazé tuñí uggúa neká sára maiyafuar fúañti tákiba, tuáñr de asé de kessú thaimor bútore de asé tuáñrar mumenor sifot zaibo goi. Hondilla gorí forda goittó hoiyé de, eçé ibá Kuranor mazé dairek sórasóri hon ayatot hoiyé hoór. Hoddúr foijjonto gumra óile manúic Allar dinor, Allar Kuranor bidanor de asé dóngco goríballa buli endilla hotá hoi fare. Nam diyé de Hizbut Tahrir. Hotán hoiyé de sórasóri Kuranor ulda. Duniyair mazé zena am ói zongói. Mani Allaye hotá yían no hoón mani, Allaye no hoón, no hoó buli hoón mani, Allar dinore dóngco gorón. Kuranore ki estadi goré de bóle? Ibá ulama ókkolor bebokké bout dhoilla hotá hoó de buli, aijjar gán de asé sórasóri. Ibá hoddúr foijjonto de asé de, oinno oinno LGU ókkolor fucá háiyore ham gorér, híba zane, montor aijja ziyán Sura Mumenor mazé hoiyé, Sura Ambiyar mazé hoiyé, Sura de asé de na giyar mazé hoiyé, Nesar mazé, maiyafuain morotfuain hondilla gorí forok táibo de yían. Kiyólla fúañti tái no fare de yían. Bana tar hotá bad do, górot zaibar somot mazé fúur górot, muúr górot, sasir górot, baade hálor górot, mamir górot, baade dadir górot, dadar górot zaibar somot mazé góror mazé gola maitto hoiyé de. Dairek gola mariyóre, dhoóñr gorí gola mari héngori zaito hoiyé de. Honíkka beforda tákile forda óibolla. Aijja hé zagar mazé Allaye Kuranor mazé hon ayatot hoiyé buli hoódde, Hezbut Tahrire hoódde, maiyafuain morotfuain fúañti no táibolla hon zagat mana goijjé héen hoódde, tuñí hon LGU r fuicá háiyo? LGU honnor fuicá háiyo? Tuñí Kuranore stadi no gorór. Tuñí de asé de cótanor de asé de kitab ókkolore stadi goródde. Sura Imranor mazé añáttu sófar lombor uggúa kiyal nai, ayat lombor kiyal nai. Montor tofsil kiyal asé, Allaye eén sokto gorí hoiyé de, hoóde, hodún hoóde endilla manúic asé, cómfoda ókkol asé, hoóde añár kitabore hítara bad diyóre, tará nizossó kitab lekíyore, Allaré elóm buli hoiyóre, Allartú de asé de nazil óiye buli hoiyóre, tará de asé de bola zuri de asé de buzáiyore, maincóre kitab híinore Allar elóm buli hoiyóre, hoóde maincóre de asé de hoóde tuwaijjo goráito saá, tuwaijjo gorá. E tui ek lombor Hezbut Tahrir zibá hoór híba eén tóile tuáñre lot failam aijja. Aññí tuáñre ettodin muhábbot goijjílam. Aijja sórasóri tuñí Allar Kuranor de asé de uldha giyó de. Maiyafuain morotfuain hon ayator mazé hoóde mana goijjé héen hoódde tuñí. Tuáñre ayat dahái diya no foré, tuñí Kuranore eto stadi goró buli hoór. Tóile tuñí aijja lóti musolman buli no hoiyó, tuñí zodi toba gorí óile firi no aiyó de óile, tuñí Hezbut Tahrir no, tuñí uggúa musolmanor de dabi no goijjó. Tuáñr uore héddur hók oddo nái. Tuñí buli an zodi cían no zodi óile tuñí Kuranore gom gorí soó. Maiyafuain morotfuain hondilla forda goitté hoiyé Allaye? Maiyafuain morotfuain hondilla forda goitté hoiyé, Sura Nesar mazé soó, Sura Mumenor mazé soó. Tuñí ki hoilá? Hé? Etolla na tuáñr fisali moloi ókkol engori laiggé de. Honikiyóre suri no diyum, Kuranor uldha hoódde óile, Kuranor sóiyi hotá hoódde óile honó osubida nai. Kuranor sóiyi hotá Kuranor mazé táiba de nai hoódde óile, yián honikiyóre bad no diyum, zettura mufti sáb ók goi, zettura muhaddes sáb ók goi, zettura Cékul Hadis sáb ók goi, Kuranor mazé táiba de zodi nai buli hoódde óile, yián ekkán Allaré ofoman goillá de, Allaré. Allaye hotá yián no hoó, añára gorí faijjum hoiyóre, maincóre bácon híkka di, duniyair mazé fáca hamot de asé de zenare mukto gorí don, zenare de asé de on gorí don, zenare salu gorí don.